50 August ailé be añárattú yad aiyé, hotodilla naat ókkol bana za, hotodilla gana bana za, hotodilla gorá za, content bana za. Bana ek din niki, 25 August. Añárar boicór mazé añára zibá dekí aiccí, íba óilde 3rd June ottú start óiyore aiccé diya. Yá 25 August ottú loiyore tuáñra engori ore gorom gorí féla. 25 August ibáre Rohingyar yadgarir din buli hoó. In the past, there were also other sad times. Ibá time faillé añár torfóttu ekkán request. Request yián óilde ki, yián óilde content banaiyóre buzáttuare zedún niki fuain ókkolore tuáñra fanná foróda asó, Islamic fanná, academic fanná, ze honó torikar fanná, zedún center ól asó, inor mazé fuaindóre e din Arkanor history re fuaindóre foraiyó. Hoñttu ói aiccé de yián. Añára ehón saidde añárar fuaindóre zuban uddá cíkadde beci hom dahá za. Beci afsus lage cis ín dekíle. Ar bana 25 August ore hás maniyóre zin niki social media mazé tuáñra content banaibólla só, ín dekíle aró afsus lage. Bana ek din niki, dui din bade fora zagói. 25 August ailé be añárattú yad aiyé, hotodilla naat ókkol bana za, hotodilla gana bana za, hotodilla gorá za, content bana za. 25 August ibáde fisóttu aiccé diya saite saile. 3rd June ottú cúru gorá no foribó. 3rd June or mazé añí e bosór beci saiyí, beci hom óiye. 3rd June ore honikkaye monot no goré. 25 August ore 25 August ore giyói zagói. Honó ekkán cisor cúrure zodi matát niyóre zodi no tulí dóile, ka ji ka goi sára, ABC sára, alif ba ta sára, honódin uggwá kitab fori no fare. Añárar boicór mazé añára zibá dekí aiccí, íba óilde 3rd June ottú start óiyore aiccé diya. Yá 25 August ottú loiyore tuáñra engori ore gorom gorí féla, blast gorí féla.